L'hiver s'en vient doucement sur la ville, temporairement repoussé par l'automne et ses pluies qui viennent diluer toute la blancheur pour ne plus laisser que le gris triste du béton. L'affrontement va se poursuivre dans les prochaines semaines et mon cœur oscille à chaque revirement. Douceur des flocons sur le bout de ma langue, le bout des larmes. Les températures chutent, le silence tombe sur la ville enveloppée de ouates. Seuls des claquements, grincements et autres gémissements viennent troubler cette nuit glaciale. Et la charpente en bois de notre maison se joint avec l'allégresse au cœur des arbres transis. Craquement du gel dans la nuit glaciale, un gâteau. Le ciel pleure sur la neige fraîche, les trottoirs salés. Salés comme le goût des larmes, comme la soupe de ce soir, comme la sueur sur la peau, comme un bon bain chaud. Les étoiles brillent dans la nuit, le temps s'étire et se dilate. Le sommeil me fuit et le petit hamster qui court dans ma tête refuse d'entrer en hibernation. Les moutons gambadent par milliers, l'araignée au plafond m'observe avec circonspection. Je peux m'empêcher de me demander si elle est vraiment dans ma tête. Et toute cette ménagerie me perturbe. Un autre jour, le brouillard enveloppe le monde de mystère, change notre perception des choses, notre relation à notre environnement, aux autres aussi peut-être. Voile de brouillard, les amants se découvrent par petites touches. Matin brumeux, le monde se dévoile, un pas à la fois. Les pieds au sec, devant le radiateur, un chat dans la gorge. Du miel dans mon thé, derrière les nuages, le soleil. Car au bout du compte, il y a toujours un rayon de soleil à l'horizon, une flamme d'humanité tenace. Peut-être n'existait-elle que dans nos cœurs, tout simplement. Ne dit-on pas que le bonheur est en nous? Le bonheur, le temps, l'espoir. Les nuages s'écartent et je prends mon café sur le perron malgré le froid mordant. Matin paisible, le ciel dans mon café se ride et s'efface. Bravo! Bravo! Et un enfant qui tient sa mère par la main s'approche de la porte ouverte de l'autobus scolaire. L'enfant, lui, il se tortille pour échapper aux caresses inquiètes de sa mère. Elle a peur, ça se voit. Elle a peur pour lui, son fils si petit, de le laisser monter dans cet autobus avec tous ces autres élèves qu'elle ne connaît pas, mais qu'elle devine turbulents, voire peut-être agressifs, violents. Elle a peur que son fils rentre de l'école le soir avec un blouson déchiré, un gant en moins, une ecchymose. L'enfant, lui, complètement inconscient des angoisses de sa mère, il tire de plus en plus fort sur sa main jusqu'à se libérer du dernier lien d'amour étouffant. Puis il monte dans l'autobus, il remonte l'allée, il va s'installer. La femme, elle reste à la porte, les bras ballants d'inutilité. Et pourtant, elle s'inquiète à tort. Son fils mourra d'un arrêt du cœur à l'âge respectable de 93 ans, après avoir enterré bon nombre de ses descendants. Mais le temps, lui, est arrêté sur le visage et la peur de la femme.